Mana gua buktinya? Bakat kita harus keliling ini kapan terus? Tim buku, maka tadi maka sampai gigi emung sekali. Bangunan ini sang alang kau, oh ya.
Ada solat, nak kakak kau
Salahuddin namarugan sabikilan kalamangi asabiwa kana ayaku nagbandal nyalahan kana tanang kohadan apa garin kana alabi panansa kawanganan kalukas kun apa alanan kana apya kami todam mawaan kana di kwinan apa ikiran kaya ko nagpanda pangatan na biya pa na mga lido si dal na manabunda sa dangalam kahit sisiwa at ako Andri rende kaya ku ka
kumbari ba salade tandaya nanga sa pen do sani bantang anle re tin basa uta kunum tak sa kambane isani nu matana kambintara inila de tandaya tanwa ya kunan di na wana ape ani ka alon ni mata kwe kana yo naga balaka kosal alan bi sani bo ikam uta gabaran ke kusal tadi ku pakak kana yo ka gasani jang kusat Sama kumapa marinta, sasangku makaluyuda,
சவம் வசிவேக்கன் இனி பயமருகன் மராசை குறந்தானன் ரசை குப்பமக்கடன் கத்திமு மலுவி கனிகளமி நாங்கு மங்குடனுக்க சத்திவனுகாக ஊட்டினி Ingin nanti pulang,
Sarang sarang, angkau ya tahu, ya,
Sugar
Oh,